Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 90 hingga ayat 93 dari surah Al-Ma'idah, surah yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ayat 90. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya arak dan judi dan sembelihan untuk berhala dan undi-undi nasib adalah kotor dari pekerjaan syaitan. Maka hendaklah kamu jauhi dia supaya kamu beroleh kejayaan. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Ayat 91. Lain tidak, keinginan syaitan itu hanyalah hendak menimbulkan di antara kamu permusuhan dan berbenci-bencian pada arak dan judi itu, dan hendak memalingkan kamu daripada ingat akan Allah dan daripada sembahyang. Oleh kerana itu, tidakkah kamu mau berhenti? وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Ayat 92. Dan taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul, dan berhati-hatilah kamu. Maka jikalau kamu berpaling, ketahuilah kewajipan Rasul hanyalah menyampaikan dengan nyata. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Ayat 93. Tidaklah
ada salahnya bagi orang-orang yang beriman dan beramal yang soleh pada apa-apa yang mereka makan, asalkan mereka bertakwa dan beriman dan beramal yang soleh-soleh. Kemudian itu mereka pun bertakwa dan beriman. Kemudian itu mereka pun bertakwa dan memperbaiki. Dan Allah adalah suka kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Haram minuman keras dan judi. Telah diberi petunjuk kepada orang yang beriman tentang memilih makanan yang halal lagi baik. Dan telah dilarang mengharamkan apa yang dihalalkan Allah. Maka teraturlah makanan mereka. Makanan yang teratur dan baik besar pengaruhnya kepada perkembangan jasmani dan rohani. Kemudian diajar pula mereka berkesupanan memakai nama Allah menjadi sumpah. Dapatlah mereka memelihara harga diri, bersumpah bukan sembarang sumpah. Sehingga kalau tidak sangat perlu, tidaklah mereka mau bersumpah. Sekarang hidup yang teratur itu diteruskan lagi. Dahulu telah dinyatakan makanan yang haram, yang bangkai, darah, daging babi dan sembelihan untuk berhala. Sekarang masuk lagi kepada minuman. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya arak dan judi dan sembelihan untuk berhala dan undi-undi nasib adalah kotor dari pekerjaan syaitan. Maka hendaklah kamu jauhi dia supaya kamu beroleh kejayaan. Ayat 90. Pertama, diharamkan khamar, ialah sekalian minuman yang menimbulkan dan menyebabkan mabuk. Dalam bahasa kita disebut arak atau tuak. Minuman itu menimbulkan mabuk oleh kerana telah ada alkoholnya. Alkohol timbul dari ragi. Orang Arab, negeri tempat tuak mulai diharamkan itu, membuat tuak atau arak itu dari buah anggur atau kurma. Dan pada suku-suku bangsa kita, arak itu bisa timbul daripada nira, iaitu diambil dari pohon enau, dan diambil juga dari beras pulut atau ketan, yang mulanya sebagai tapai, tetapi setelah dipermalamkan beberapa hari, bisa juga memabukkan. Dan diambil orang juga dari air saringan beras, bukan pulut, sebagai sake yang diminum orang Jepang. Di Sulawesi diambil dari pohon lontar, serupa juga dengan mengambil nira dari pohon enau. Di Batak, di Minang dan di tempat lain. Ada yang menjadi tuak oleh kerana dicampurkan ragi ke dalamnya sebagai air tapai yang jadi arak itu. Dan ada yang timbul ragi atau alkohol itu setelah dipermalamkan beberapa hari sebagai nira. Nira itu bisa berubah menjadi cuka dan bisa pula menjadi tuak. Maka segala minuman yang memabukkan atau bisa memabukkan menjadi haramlah diminum. Kedua, diharamkan pula judi, yang segala permainan yang menghilangkan tempoh dan melalaikan waktu dan membawa pertaruhan. Termasuklah di dalamnya segala permainan judi, koa, kim, domino, kartu, rolek, ceki, dadu dan segala macam permainan yang bisa memakai pertaruhan. Seumpama terteka-tekaan berapa isi manggis, atau berdiri di tepi jalan beramai-ramai bertaruh di mana menaksir nombor mobil yang lalu lintas, atau mengadu jangkrik, mengadu ayam, mengadu kambing dan sapi dan sebagainya. Yang kalah dan menang ditentukan dalam pertaruhan. Termasuk di dalamnya siapa yang akan menang dan berapa kemenangannya seketika menonton orang main bola sepak atau boxing dan lain-lain. Tetapi berpacu kuda atau berlomba siapa yang ternakannya yang cantik dan gemuk, lalu mana yang lebih kencang larinya atau lebih bagus badannya, diberi prize atau piala, tidaklah termasuk bertaruh. Yang semacam ini dihalalkan oleh syarak. Sebab itu bukan pertaruhan di antara manusia,
melainkan perlombaan memelihara ternak yang diperlukan, lalu diberi hadiah oleh yang patut memberi hadiah sehingga terjadilah perlombaan yang baik. Oleh sebab itu, misalnya pada permainan bola sepak atau bulu tangkis atau tenis meja bisa menimbulkan barang yang halal, iaitu hadiah yang diberi kepada yang menang. Sebab dalam hal sport yang diadukan dan dipertinggikan ialah kecerdasan dan kepandaian, bukan untung-untungan. Tapi kalau si penonton mengadakan pertaruhan, disitulah timbul haramnya. Malahan ada yang sampai merosakkan yang berlomba main itu sendiri, sehingga hilang hakikat sport, kerana orang yang bertaruh memberi wang suap kepada si pemain. Ketiga, diharamkan pula sembelihan untuk berhala, sebab sembelihan untuk berhala adalah perbuatan musyrik. Di sana bisa terdapat dua hal yang haram. Pertama, penyembelihan itu sendiri. Kedua, kalau dimakan pula binatang yang telah disembelih untuk berhala itu. Keempat, diharamkan pula melihat nasib dengan azlam, iaitu cangkir atau potongan kayu berupa panah yang mereka pergunakan di zaman jahiliah untuk melihat nasib. Sebagai telah kita terangkan agak panjang seketika menafsirkan ayat 3 di permulaan surah ini, dan telah diterangkan bahawa dalam kelenteng tiup pekong orang Cina dapatlah kita saksikan tanduk sampai yang diambil menjadi azlam itu dicat sebelah putih dan sebelah merah, disimbang-simbangkan di hadapan berhala tiup pekong untuk mengetahui apakah suatu pekerjaan dibolehkan oleh tiup pekong. Kau boleh keluarkan yang dicat putih, dan kalau dilarang oleh tiup pekong, keluarlah yang cat merah. Maka masuklah pula dalam hitungan azlam mengocok kartu untuk melihat nasib, atau burung jelatik yang telah diajar mencetuk kertas-kertas yang dilipat rapi yang telah dicetuknya lalu dibuka dan dibaca. Maka isinya itulah yang diperhatikan untuk mengetahui boleh atau tidak boleh, atau memperhitungkan hari lahir dengan menilik bintang apa, lalu diterka nasib dalam seminggu-minggu sebagaimana boleh dilakukan orang dalam surat-surat khabar dan majalah. Maka keempat-empat perbuatan itu adalah rij, artinya kotor. Semuanya itu termasuk perbuatan syaitan adanya. Syaitan adalah sesat dan membawa kepada kesesatan. Oleh sebab itu, hendaklah sekalian orang yang beriman menjauhi segala perbuatan itu. Kerana dengan menjauhi itu akan berjayalah kamu, bersihlah hidupmu dan terpelihara imanmu. Dikata bahawa semua perbuatan itu kotor, hina, jijik dan perbuatan syaitan. Dengan adanya iman, jiwa orang yang telah menempuh jalan yang terang. Tapi kalau telah minum tuak, fikiran jadi kacau lantaran mabuk. Terlepaslah nafsu manusia daripada kekalnya dan jatuhlah kemanusiaan. Di waktu mabuk, orang lupa diri dan tidak dapat mengendalikan lagi. Dan kalau orang telah bertaruh, pertama hilanglah temponya, kerana pertaruhan itu amat mengasyikkan. Sehingga ada orang yang asyik berjudi berhari-hari, bermalam-malam, yang menang mendapat harta yang tidak berkat, dan yang kalah pulang dengan kerugian. Dengan sendirinya akhlak jatuh. Dan menyembelih untuk berhala, orang kembali menjadi musyrik, dan terbanglah iman yang selama ini telah dipupuk dengan susah payah. Dengan mengundi nasib, goncanglah iman, memulailah goyah kepercayaan kepada diri sendiri, kerana kepercayaan kepada Allah telah hilang. Takut menghadapi bahaya yang akan datang, padahal dalam rukun iman telah dinyatakan bahawa manusia dalam hidupnya pasti bertemu dengan suka dan duka, senang dan susah. Maka dengan keempat perbuatan itu, atau salah satunya, mulai orang melakukan perbuatan kotor yang mengotori jiwanya sendiri, dan jadilah dia yang tadinya seorang beriman kepada Allah menjadi pengikut syaitan. Lain tidak, keinginan syaitan itu hanyalah hendak menimbulkan di antara kamu permusuhan dan berbenci-bencian pada arak dan judi itu. Pakar ayat 91. Dari sebab minum arak orang mabuk, setelah mabuk orang beransur turun
kepada kejadian aslinya, iaitu binatang, dan akalnya mulai padam cahayanya. Maka berkelahilah dia, mencarut, memaki-maki, sebab di waktu itu dia tidak boleh berhitung, dia telah boleh dihitung gila. Sopan santun hilang, sampai berkelahi dan sampai berbenci-bencian di antara dua orang ataupun dua golongan yang mabuk. Dengan berjudi pun demikian pula. Mana waktu habis, mana hati yang kalah menjadi panas, harta telah licin tandas dan hidup jadi sial. Itulah yang sangat menyenangkan syaitan, iaitu supaya pecah belah di antara kamu lantaran mabuk, atau terbuka rahsia-rahsia pribadi yang tersembunyi lantaran mabuk, sebab sumbat sucinya telah pecah. Syaitan tertawa dan hendak memalingkan kamu daripada ingat akan Allah dan daripada sembahyang. Kerana mabuk, orang tidak ingat lagi kepada Allah, hilang kesopanan, lalu bercarut-carut, lalu berzina. Kerana main judi, orang tidak ingat kepada Allah lagi. Ingatannya hanya bagaimana supaya mengalahkan lawan dan mendapat kemenangan. Dan sembahyang tidak berketentuan lagi. Lantaran mabuk dan judi, berhubungan dengan sesama manusia porak-peranda, dan hubungan kepada Allah hancur lebur. Oleh sebab itu, dengan keras Allah bersabda, oleh kerana itu, tidakkah kamu mau berhenti? Ujung ayat 91. Kalau sudah demikian nyata bahawa perbuatan itu bagi dirimu sendiri, bagi masyarakatmu, dan dalam hubungan dengan Allah, tidak jugalah kamu suka menghentikannya, atau cara ungkapan kasarnya, kamu mau berhenti apa atau tidak. Lebih baiklah segera berhenti, dan taatlah kamu pada Allah, dan taatlah kamu pada Rasul, dan berhati-hatilah kamu. Maka jikalau kamu berpaling, ketahuilah kewajipan Rasul hanyalah menyampai dengan nyata. Ayat 92. Tegakkanlah ketaatan kepada Allah yang telah setegas itu menyampaikan larangan keras segala perbuatan kotor amalan syaitan itu, dan tegakkanlah ketaatan kepada Rasul yang telah menyampaikan larangan Allah itu dengan sungguh-sungguh. Mula-mula di surah Al-Baqarah diterangkan bahawa kalau mereka bertanya kepada engkau dari hal arak dan berjudi, katakanlah bahawa pada keduanya itu ada dosa yang besar dan ada juga manfaat bagi manusia. Tetapi dosanya lebih besar daripada manfaat. Maka dengan larangan yang pertama itu, mulailah orang-orang beriman itu diberi pengertian bahawa suatu perbuatan yang dosanya lebih besar dari manfaatnya, manakah yang baik, ditinggalkan atau dikerjakan juga. Nescaya ditinggalkan. Orang yang mula sekali meninggalkan minum lantaran ayat itu ialah Utsman bin Maz'un. Kemudian di surah An-Nisa ayat 42, jangan kamu mendekati sembahyang padahal kamu sedang mabuk. Tingkat iman telah bertambah tinggi. Orang beriman tentu lebih mementingkan sembahyang daripada mabuk. Sedang sembahyang itu 5 waktu sehari semalam. Dan memang telah kejadian sebelum itu, ada orang yang sembahyang sedang mabuk sehingga bacaan sembahyangnya tidak berketentuan lagi, sebagai telah kita tafsirkan di surah An-Nisa. Setelah larangan yang kedua itu, jumlah yang tidak suka minum arak sudah bertambah besar, tetapi belum berhenti sama sekali. Maka terjadilah kemudiannya suatu hal pada orang-orang, iaitu Sa'ad bin Abu Waqqas, seorang di antara 10 sahabat pilihan, minum-minum sampai mabuk dengan beberapa orang sahabat Ansar. Karena sudah sama-sama mabuk, timbullah kegembiraan yang tidak dikendalikan lagi, sehingga masing-masing telah membanggakan golongan. Sahabat Ansar mengatakan bahawa Ansar lah yang lebih baik. Yang Quraisy berkeras mengatakan bahawa Quraisy lah yang paling mulia. Sahabat Ansar tadi tidak dapat lagi mengendalikan diri. Lalu diambilnya tulang dagu kepada daging, dipukulkannya kepada hidung Sa'ad bin Abu Waqqas sehingga mengeluarkan darah. Syukurlah ada yang memisah, kalau tidak tentu akan hebat akibatnya. Riwayat dari Ibnu Jar, Ibnu Manzir, Ibnu Abi Hitam dan Ibnu Maddawahi dan Al-Bahaki.
Maka turunlah ayat yang tengah kita tafsirkan ini. Larangan terakhir yang telah dikunci dengan perkataan, tidakkah kamu mau berhenti? Sayyidina Umar bin Khattab demi mendengar ayat ini terus berkata, sekarang kamu berhenti. Kalau berhenti, ya kami berhenti, ya Allah. Sesudah itu, stop, matilah minum arak, habis, tak ada lagi. Tetapi setelah mereka dengan taat dan setia menerima perintah menghentikan minum arak dan berjudi yang diturunkan sangat keras itu, adalah di kalangan mereka yang teringat kembali kepada kawan-kawan yang meninggal lebih dahulu dalam peperangan Badar dan Uhud dan yang lain. Mereka telah menjadi syahid menegakkan agama, padahal mereka pun tukang mabuk di kala hidupnya, sebagai Hamzah bin Abu Talib yang gagah perkasa itu. Hal ini muskil bagi mereka sehingga mereka tanyakan kepada Rasulullah, bagaimana kawan-kawan yang telah mati dan bagaimana kawan-kawan di tempat lain yang bagi mereka minum arak adalah pakaian tiap hari, sedang perintah belum sampai segera kepada mereka. Untuk menghilangkan muskil itu, datanglah sambungan ayat. Tidaklah ada salahnya bagi orang yang beriman dan beramal soleh. Pangkal ayat 93. Baik mereka yang telah meninggal terlebih dahulu ataupun yang tidak hadir pada masa yang ayat-ayat larangan diturunkan, ataupun mereka yang hadir sendiri. Pada apa-apa yang mereka makan, baik memakan hasil perjudian atau minuman arak dan keluak, tidaklah mereka disalahkan oleh Allah kerana perbuatan-perbuatan mereka sebelum larangan itu turun. Asalkan mereka bertakwa, iaitu mereka takwa kepada Allah dan mereka pelihara baik-baik segala ketentuan Allah mengenai perintah dan larangan yang turunkan Allah sebelum larangan arak yang penghabisan itu. Misalnya di Mekah lagi sudah dilarang memakan bangkai, minum darah, makan daging babi. Sejak di Mekah sudah dilarang mubazir, membuang-buang harta. Maka segala ketentuan Allah itu telah mereka kerjakan dengan penuh takwa dan beriman kepada sekalian perintah yang diturunkan Allah di waktu itu dan beramal yang soleh-soleh. Artinya mereka jaga dan pelihara diri daripada segala yang haram dan diterangkan kemudian. Kemudian itu mereka pun bertakwa dan beriman, iaitu bertambah-tambah iman mereka, sebab sebagaimana sudah dimaklumi, iman seseorang itu bisa tambah tinggi darjatnya kerana teguh latihan takwanya. Kemudian itu mereka pun bertakwa, meningkat lagi ketakwaan mereka jauhi yang subahat yang meragukan, sebab yang subahat itu adalah mendekatkan diri kepada yang haram, dan selalu memperbaiki, iaitu berbuat ihsan, mempertinggi mutu iman, takwa dan amal soleh tiap-tiap waktu, sehingga kian lama kian lebih sempurna dan matang. Dan Allah adalah suka kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Ujung ayat 93. Dengan tutupan ayat ini, hilanglah keraguan orang tentang keterlanjuran selama ini, kesalahan teman-teman yang telah dahulu mati atau kesalahan mereka yang masih hidup, kerana dahulu peminum sudahlah dimaafkan oleh Allah, kerana pada waktu itu mereka belum diberitahu bahawa bahaya minuman itu. Dan dalam perjuangan hidup, mereka semuanya adalah orang-orang yang siang malam mempertinggikan iman, amal dan takwa, dan selalu memperbaiki sebagaimana yang terdapat pada kehidupan Hamzah di kala hidupnya, atau Umar, atau Sa'ad dan lain-lain. Dan kepatuhan mereka sehingga berhenti minum sama sekali setelah ayat terakhir turun tidaklah akan terjadi kalau di dalam batin mereka belum ada latihan iman, takwa, amal dan ihsan yang disebutkan itu. Dan ayat-ayat ini kita mendapat satu pelajaran, iaitu at-tadriju fis sauri, iaitu menurunkan peraturan syariat dengan berangsur, yang kian lama, kian tegas dan keras. Kalau sekiranya pada perintah pertama sudah sekeras itu, nescaya akan gagallah maksud syariah
arak dan tuak sudah menjadi bahan yang tidak dapat dipisahkan lagi dari kehidupan bangsa Arab di kala itu. Sampai dalam bahasa Arab tidak kurang dari 250 kalimah yang artinya menunjuk tuak dan arak. Padahal dalam bahasa Melayu dan atau Indonesia tidaklah akan lebih daripada 10 kata: tuak, arak, balo dan lain-lain. Balo dalam Bugis dan lain-lain. Untuk menyempurnakan pandangan kita tentang tafsir ayat yang amat penting ini, saya salinkan sebuah karangan dari ahli fikir Pakistan yang terkenal, Abul A'la Al-Maududi, dalam majalah Al-Muslimun nombor 8 tahun 1957 yang berjudul Di Antara Syariat Allah dengan Undang-Undang Buatan Manusia. Pada permulaan bulan Disember 1933, keluarlah permakluman rasmi dari Amerika mencabut undang-undang pelarangan minuman keras, Prohibition Law. Maka kembalilah dunia baru Amerika meminum minuman keras setelah 14 tahun dilarang dengan undang-undang Prohibition Law. Dengan naiknya Roosevelt ke atas kursi kepresidenan, menanglah kembali alkohol menghadapi undang-undang. Mulanya keluar pemakluman bahawa minuman yang hanya bercampur alkohol 32% tidaklah dilarang. Kadang-kadang itu keluar bulan April 1930. Undang-undang itu dikeluar bulan April 1933. Undang-undang dasar yang melarang manusia menjual arak, membelinya, membuatnya, mengeluarkannya dan memesankannya. Inilah satu percubaan paling hebat yang dilakukan manusia untuk memperbaiki akhlak dan perangai dalam masyarakat dengan kekuatan undang-undang dan kekuatan hukum yang jarang sekali terjadi dalam sejarah. Sebelum diadanya Amendment ke-18 di dalam Undang-Undang Dasar Amerika itu telah menyatakan bahaya alkohol. Gerakan anti-Saloon League, iaitu pemberantas kedai arak, bekerja keras dan berusaha menarik perhatian seluruh bangsa Amerika untuk membenci alkohol supaya tertanam benar-benar dalam hati mereka. Diadakan pidato-pidato, dikarang brosur dan buku-buku dan dipropagandakan dan dihamburkan belanja sehingga menurut perhitungan teliti anggaran belanja untuk propaganda itu di tahun 1925 mencapai 60 million US dollar. Dan buku-buku yang dipakai untuk menerangkan bahaya alkohol sampai 9 juta halaman. Itu adalah sebelum percubaan dimulakan. Ada belanja yang dipikul oleh bangsa Amerika untuk melaksanakan undang-undang pelarangan alkohol itu ditaksir tidak kurang dari 4 juta 500 setengah million US dollars. Diperhitungkan pula angka-angka yang dikeluarkan oleh badan-badan pengadilan Amerika tentang perkara-perkara yang dihadapkan ke muka sidang pengadilan kerana pelanggaran undang-undang larangan minuman keras itu sejak tahun 1920 sampai tahun 1933 adalah 100 orang masuk penjara, setengah juta orang kena denda yang jumlahnya tidak kurang dari 1,5 juta dolar dan milik-milik yang dirampas negara sehingga 400 juta pound sterling. Segala kejurugan jiwa dan harta itu telah diderita oleh pemerintah Amerika kerana hendak melaksanakan satu tujuan saja, iaitu mengajar dan mendidik orang Amerika yang telah berkesupanan tinggi itu supaya mengerti betapa besarnya bahaya minuman keras, baik kepada jiwa ataupun kepada kesihatan, ataupun kepada budi pekerti, ataupun kepada ekonomi. Tetapi segala usaha yang telah dihabiskan sebelum undang-undang itu diundangkan, demikian pula sesudahnya yang dijalankan oleh pemerintah dengan kekuasaan dan kekuatan negara, semuanya telah mengecewakan seluruh harapan Amerika yang dengan benar-benar hendak menghapuskan minuman keras, dan mereka telah pulang dari perjuangan yang hebat dan dahsyat untuk perbaikan itu dengan kerugian dan kekalahan yang sangat besar. Kegagalan pemerintah Amerika melarang minuman keras dan kemudian itu
mencabut kembali undang-undang itu bukanlah kerana minuman keras dipandang tidak berbahaya lagi. Bahkan kerana sudah didapat suatu penyelidikan research yang baru yang menyatakan bahawa alkohol itu tidak berbahaya sehingga orang merubah pendirian. Bukan lantaran itu, bahkan bukti-bukti telah cukup bagi mereka kerana pengalaman-pengalaman yang lebih luas dan banyak bahawa alkohol memang ibu dari segala kejahatan yang besar-besar sebagai zinar, pelacuran, laki-laki menyetubuhi laki-laki, perempuan menyetubuhi perempuan, pencurian, perjudian dan pembunuhan. Mereka sudah tahu dan sudah rajin. Memang alkohol lah yang mempunyai saham yang besar dalam menghancur leburkan moral bangsa-bangsa barat dan yang merosakkan badannya dan menghancurkan kehidupannya dan masyarakatnya. Tidak ada lagi di seluruh Amerika pada waktu itu suatu saudara pun yang membantah kenyataan itu. Tetapi yang memaksa pemerintah Amerika untuk mencabut kembali undang-undang pelarangan minuman keras dan orang boleh kembali minum sesuka hati ialah semata-mata kerana sebahagian terbesar dari bangsa Amerika tidak mahu bercerai dengan alkohol. Rakyat Amerika yang 14 tahun sebelumnya itu memberikan persetujuan bulat melarang rakyat itu sendirilah yang terus meminumnya dengan tidak terlarang-larang oleh sesiapa. Yang kita ketahui ialah bahawa tidak ada seseorang pun makhluk Allah ini yang mempertahankan bahawa minuman keras itu berfaedah, walaupun orang membela dan yang telah ketagihan alkohol itu sendiri. Dan tidak pula seorang pun yang menentang undang-undang pelarangan alkohol yang menyatakan bahawa alkohol itu berfaedah setelah semuanya mengalami bagaimana besar kerosakannya. Telah dikemukakan ke Kongres Amerika usul amendment yang ke-18 pada Undang-Undang Dasar dengan sokongan public opini, pendapat minum yang keras, pendapat pendapat umum yang sangat kuat. Kongres pun dapat mengambil sikap tegas setelah mempertimbangkan semasak-masak di antara dua kehidupan basah kuyup dekat dengan alkohol dan kehidupan kering dan hidup mati sama sekali dan tutup mati sama sekali. Dan Kongres tidaklah menyetujui amendment ke-18 itu melainkan kerana hendak membendung segala bahaya yang ditimbulkan oleh alkohol. Kemudian itu keputusan Kongres pula pada 46 negara bahagian dan undang-undang pelarangan minuman keras itu disambut penuh dengan Kongres dan Senate dan semua berjalan dengan sambutan baik oleh rakyat Amerika dengan kesukaan sendiri-sendiri. Dan setelah larangan itu telah lekat hitam di atas putih dan telah menjadi perbincangan di mana-mana yang terdapat hanyalah pujian belaka dan sambutan yang hangat dan sokongan yang penuh pula dari seluruh bangsa. Tetapi heran, memang barat ini mengherankan. Belum beberapa lama undang-undang itu ditanfiskan dan suara sokongan masih datang menderu dan mana-mana tiba-tiba bertukarlah keadaan bangsa itu sama sekali. Satu bangsa yang bangsanya terkenal mencapai kemajuan peradaban dan terpelajar tinggi dan kecerdasan dan pemerintahan teratur dan bangsa yang terkenal realis. Heran, mereka kembali tidak sabar bercerai dengan si alkohol kekasih itu sehingga jadi gila kerana rindu, sehingga mereka kerjakanlah perbuatan yang betul-betul hanya timbul daripada orang yang mabuk pitam lantaran diceraikan dengan paksa dengan kekasihnya. Lalu mereka hempaskan kepala mereka itu ke dinding batu sebagaimana banyak terdapat dalam cerita-cerita dongeng kita orang timur ini. Belum sampai ditutup kedai-kedai minuman yang selama itu diizinkan undang-undang
Maka terbukalah di samping yang resmi itu beribu-ribu kedai minuman gelap yang terkenal dengan nama speakeasies atau blind pigs, yang dengan segala daya upaya cerdik sekali pemiliknya menjual minuman keras di situ, membeli secara gelap, meminum secara gelap dan menghidang secara gelap kerana takut terseret melanggar undang-undang. Sampai demikian besar pengaruh ketagihan alkohol sehingga seorang yang sudi menunjukkan kepada temannya di mana rumah-rumah gelap dipandang sebagai orang yang baik budi. Di waktu demikian, namun rumah minum itu dapat mengatur dan mengontrol bilangan rumah-rumah yang dapat izin istimewa supaya alkohol yang diedarkan di situ dapat diperiksa kualitasnya dan dapat pula diteliti keadaan keuangan orang-orang yang berulang ke sana. Akhirnya pemerintah tidak dapat bertindak apa-apa lagi sebab rumah-rumah minum gelap tadi yang di sana pun berlaku berbagai-bagai kejahatan jauh lebih banyak di seluruh negeri sesudah dilarang, dan disitulah dijual segala macam minuman keras yang sangat rendah mutunya, yang lebih sangat merosak kepada kesihatan manusia, yang lebih dari bahaya racun. Akhirnya kedapatan pula bahawa kanak-kanak di bawah umur pun dan juga gadis-gadis remaja telah keluar masuk rumah-rumah itu, sehingga telah menimbulkan cemas di kalangan Amerika dan kalangan orang-orang tua. Harga minuman keras membumbung naik sehingga perusahaan menjual segala macam arak menjadi suatu sumber kekayaan yang paling menguntungkan, sehingga menjadi pencarian dari berjuta-juta orang. Selain dari timbulnya beribu-ribu kedai minuman gelap itu, timbul pula satu pencarian lain, iaitu menjual arak berkeliling, iaitu bootleggers, kedai minuman berjalan, menjual minuman ke sekolah-sekolah dan ke kantor-kantor, ke hotel-hotel dan ke tempat-tempat pesiar. Bahkan mendatangi juga rumah-rumah dan selalu bertambah langganan baru. Menurut perhitungan paling rendah, orang yang menjadi peminum sesudah larangan itu keluar mendapat 10 kali lipat dari sebelum diundangkan. Penyakit ini menular dari kota-kota sampai ke desa-desa, sebab di desa pun sudah mulai berdiri rumah-rumah gelap itu. Kalau sebelum undang-undang itu diundangkan, pabrik yang mendapat izin hanya 400 buah saja di seluruh Amerika. Setelah undang-undang itu keluar dalam masa 7 tahun, dah didapati 80,000 pub, dan pub kecil-kecil, besar, dan 90,000 buah semua pub gelap. Sampai kepala Badan Pelaksanaan Larangan Minuman Keras dalam pemerintahan Amerika mengaku terus terang tidak bisa diketahui berapa banyaknya pub gelap itu seluruhnya, kecuali 1/10 saja. Demikian pula bertambah minuman keras yang diminum orang, sehingga menurut tafsiran pukul rata, Amerika di waktu itu meminum minuman keras tidak kurang dari 200 juta galon setahun. Semuanya itu meningkat sesudah minuman keras dilarang. Kemudian ternyata pula bahawa arak-arak yang diminum itu sebahagian besarnya adalah yang mutunya amat rendah dan amat merosak kesihatan, sehingga doktor-doktor melaporkan minuman itu lebih cocok kalau dikatakan racun saja daripada dikatakan alkohol. Baru saja dia masuk ke dalam perut itu, peminumnya mengalirkan pengaruh yang sangat jahat ke dalam usus dan otaknya, sehingga sarafnya jadi tegang selama 2 hari. Selama orang itu mabuk kerana pengaruh minuman itu, dia tidak akan bisa bekerja dan tidak dapat menuntut hidup yang baik, tetapi lebih condong untuk membuat onar, kacau, berbuat jahat
dan durjana. Inilah laporan doktor-doktor. Kejahatan pun meningkat, terutama dalam kalangan kanak-kanak, muda dan mudi. Keluar pula larangan dari ketua-ketua pengadilan. Sejarah negara kita belum mengenal meningkatkan kejahatan anak-anak yang seperti ini. Sebagian besar kanak-kanak ditangkap dalam keadaan mabuk. Setelah kejahatan kanak-kanak meningkat demikian tinggi sehingga banjir tak dapat dibendung lagi, mula diadakan penasihat-penasihat negara untuk menyelidik sebab-sebabnya. Maka ketahuanlah bahawa sejak tahun 1920 dan dari tahun ke tahun kejahatan kanak-kanak meningkat lantaran mabuk, sehingga di beberapa kota dalam tahun saja meningkat sampai kepada 8 kali lipat. Colonel Moss, iaitu Direktur Urusan Penyelidikan Kejahatan Nasional Amerika, melaporkan 1 dari antara 3 orang Amerika telah berbuat kejahatan. Kejahatan telah meningkat di negara kita 300% dari sebelumnya. Semuanya ini dalam kenyataan adalah buah hasil dari undang-undang pelarangan minuman keras. Semuanya terjadi pada suatu negara yang harus diakui terhitung negara di zaman sinar ilmu pengetahuan sedang memancar. Suatu negara yang tidak mungkin akan dikatakan tidak mengetahui mudarat dan manfaat. Dan semuanya ini terjadi sesudah menghabiskan segala tenaga propaganda memberi ingat bangsa Amerika akan kemelaratan dan bahaya alkohol. Berjuta dolar dikeluarkan, berjuta pula buku-buku dan brosur. Dan semua akibat ini telah sesudah bagian besar rakyat Amerika mengakui bahaya arak dan dengan sukarela sendiri mengakui dan menerima undang-undang itu dan menyokong perundangan-perundangan itu. Diterima dengan semangat seketika dikemukakan kepada Kongres, Badan Perwakilan Rakyat Federal yang tertinggi. Namun hasilnya ialah begini saja. Meskipun negara Amerika telah menumpah segenap perhatian dan tenaga untuk membasmi minum arak itu dengan segala akal kekuasaan negara yang moden dan tekniknya yang sempurna dalam abad ke-20, tidak terhenti bergiat selama 14 tahun sampai akhirnya undang-undang itu terpaksa dicabut. Padahal sebelum melihat akibat yang nyata itu, pendapat umum Amerika, sejak pemerintah sampai rakyat, satu suara menyatakan patutnya minuman itu dilarang. Tetapi setelah mulai dilaksanakan, baru nyata bahawa seluruh bangsa rupanya tidak suka berpisah dengan arak, walau bagaimana yang akan terjadi. Sebab itu, maka akibat paksaan meninggalkannya lebih hebat daripada dahulu. Semua membiarkan. Maka kenyataan itu sependapat pula lah kembali di antara pendapat umum dengan pemerintah sendiri dan rakyat seluruhnya, lebih baik undang-undang itu dicabut saja. Selanjutnya, Abu Allah Maududi menyambung, dan 13 abad yang lalu di padang pasir Arabia. Sekarang mari kita layangkan pandangan kita pada satu sudut dari bahagian bumi yang dipandang daerah tidak terkenal, di zaman yang disebut sebagai gelap-gelap dalam sejarah, iaitu 13 abad yang telah lalu lebih sedikit. Penduduknya bodoh. Ilmu dan hikmat boleh dikatakan tidak ada. Tamadun dan kemajuan peradaban boleh dikatakan telah diterbangkan Garuda di langit tinggi untuk menyinggung ke bawah. Bilangan orang yang terpelajar tidak lebih daripada 1 dalam 10,000 orang. Dan satu orang yang disebut terpelajar itu pun tidaklah akan lebih ilmunya daripada seorang awam di zaman kita. Kemudian itu, tidak pula mereka mempunyai alat-alat pelancar komunikasi sebagai yang ada pada zaman kita sekarang ini. Susunan hukum pemerintahan boleh dikatakan masih dalam taraf
permulaan, iaitu primitif, sebab belum lama berdiri. Adapun alat penduduk adalah sangat rindu dendam, kasih berurat kepada tuak dan arak. Mereka bisa sansak arak. Mereka merasa biar sangsara asal untuk arak. Dalam bahasa mereka sendiri tidak kurang daripada 250 kalimat yang berarti arak, tuak dan alkohol, yang tidak ada bandingannya dalam bahasa lain. Untuk penambah bukti, cubalah perhatikan syair-syair mereka. Syair yang paling indah ialah yang ada cerita tuak. Seakan-akan tuak itu telah mereka cucut bersama air susu ibu mereka layaknya, dan menjadi bahagian dari hidup mereka. Tidak ada dipisahkan lagi. Sebagai juga mereka tidak bisa dipisahkan dengan air. Begitulah keadaan daerah itu, dan begitu pula keadaan penduduknya. Kalau manusia nak membicarakan soal tuak dengan diri dan masyarakat mereka, maka datanglah pada Nabi SAW meminta fatwa mereka tentang tuak. Maka Rasulullah menyampaikan kepada mereka suatu jawapan yang diterimanya sebagai wahyu dari Allah. Mereka bertanya kepada engkau dari hal arak dan perjudian. Katakanlah, pada keduanya ada dosa yang besar dan ada juga manfaat segala manusia. Tetapi dosanya lebih besar daripada manfaatnya keduanya. Al-Baqarah ayat 219. Maka dengan ayat itu tidak ada di dalamnya perintah atau larangan, cuma berita dan pengejaran baiknya, dan tidak ada pula bahayanya. Namun bahayanya lebih besar. Tetapi pengejaran itu sudah mulai berpengaruh sehingga bahagian kaum itu mulai meninggalkan kerana mengingatkan bahawa dosanya lebih besar. Mereka berkata, janganlah kita minum lagi sebab dosanya lebih besar dari manfaatnya. Buat apa memilih dosa yang lebih besar dari manfaatnya yang sendiri? Tetapi yang setengah masih minum sebab ada manfaatnya. Kemudian ada lagi yang mengulang tanya, sebab ada orang yang sembah yang sedang dia mabuk sehingga kacau bilau bacaan sembahyangnya. Lalu Rasulullah membacakan pula satu wahyu lagi. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendekati sembahyang sedang kamu mabuk, sehingga kamu ketahui apa yang kamu baca. An-Nisa ayat 43. Sejak itu diharamkanlah mabuk di waktu sembahyang, dan segeralah satu kaum berhenti pula minum, dan mereka berkata, tidak baik kita berbuat satu perbuatan yang menghambat kita sembahyang. Dan berkata pula kaum yang lain, kita duduk dan kita minum di rumah saja. Mereka itu tidak minum lagi di waktu sembahyang supaya jangan mabuk ataupun terpaksa menghentikan sembahyang kerana mabuk. Tetapi bahaya arak masih tetap ada, sebab barangkali masih ada orang yang mabuk lalu membuat onar dan kacau yang mungkin membawa perkahlian dan berbunuh-bunuhan. Sebab itu ada beberapa orang yang masih menunggu kepastian tentang arak itu, keterangan yang lebih memuaskan. Maka turunlah wahyu. Wahai orang-orang yang beriman, lain tidak arak dan perjudian dan mangkuk berhala, undi nasab hanyalah suatu yang kotor dan pekerjaan syaitan. Sebab itu jauhilah engkau akan dia, supaya kamu beroleh kejayaan. Kehendak syaitan hanyalah
hendak menimbulkan permusuhan dan berbenci-bencian di antara kamu dari sebab arak dan judi itu, dan hendak menghambat kamu dari mengingat Allah dan dari sembahyang. Tidakkah kamu hendak berhenti dan taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan berawaslah diri kamu. Maka jika kamu berpaling, ketahuilah bahawa kewajipan Rasul hanyalah semata-mata menyampaikan dengan nyata. Al-Ma'idah ayat 90 hingga 92. Mendengar ayat itu, berkatalah Umar bin Khattab yang sedang memegang piala penuh arak, "Kami berhenti, ya Allah, kami berhenti." Lalu dilemparkannya piala yang ada di tangannya itu, pecah. Berkata pula Anas bin Malik, "Telah diharamkan, padahal tidak ada bagi bangsa Arab di waktu itu suatu kehidupan pun yang lebih senang dari meminum arak. Padahal tidaklah ada sesuatu larangan yang sampai demikian keras sebagai larangan arak." Dan katanya pula, kami bawa sekian guci arak ke jalan raya, lalu kami tunggangkan isinya. Ada pula kawan kami yang menghancurkan gucinya dan ada yang mencucinya dengan tanah dan air. Berkata lagi Anas bin Malik selanjutnya, "Wahai, waktu ayat mengharamkan arak itu turun, aku sendiri tukang mengedarkan cawan arak di rumah Abu Talhah. Yang diminumnya ialah arak dari perahan bis dan kurma. Kedengaranlah orang berseru di halaman. Lalu kami berlari keluar melihat apa yang diserukannya itu. Rupanya penyuruh itu menyerukan, 'Wahai kawan-kawan, arak mulai hari ini telah diharamkan.' Dia meneruskan pemakluman itu di seluruh lorong-lorong Madinah. Maka berkatalah Abu Talhah kepadaku, 'Keluar lekas, tuangkanlah dia.' Lalu aku tuangkan seluruhnya." Sambung Anas bin Malik pula, "Kononnya ada seorang kawan, dia sedang hendak minum arak, sudah hampir tercecah pinggir cawan ke bibinya. Tiba-tiba ada kawan lain masuk, lalu dibacanya ayat yang mengharamkan itu. Maka terlepaslah cawan itu dan tangannya, dan tidaklah sampai menyinggung bibinya, dan sejak itu tidaklah setitik pun arak menyinggung bibinya lagi untuk selama-lamanya." Sekian berita dari Anas bin Malik. Setelah itu, kalau masih ada yang kedapatan minum, mereka pukullah dia dengan terompah atau dengan pelepah kurma atau dengan tongkat. Kemudian mereka adakan hukuman dipukul 40 kali. Kemudian mereka adakan peraturan siapa yang meminum arak didera dengan cemeti 80 kali. Sebagai akibatnya, berhentilah orang Arab meminum arak untuk selamanya. Selanjutnya, Al-Maududi menulis, hukum arak, hukum akal dan logika adalah pemisah yang terakhir di antara pengalaman dan kenyataan. Maka kenyataan yang timbul dari pengalaman yang timbul dari kedua kejadian itu tidaklah mungkin lagi buat dikatakan dusta ataupun ditolak. Sekarang di hadapan mata kita telah terdapat dua pengalaman dan percubaan. Suatu percubaan di Amerika pada masa yang belum lama berselang, dan percubaan yang terjadi di tanah Arab pada permulaan Islam. Perbezaan di antara kedua percubaan itu nyata di hadapan mata. Terserahlah kepada kita sekarang memperbandingkan di antara keduanya, kemudian mengambil kesimpulan lalu dijadikan perbandingan. Di mereka, ahli-ahli kemasyarakatan dan perbaikan masyarakat telah mengadakan propaganda besar-besaran anti-alkohol bertahun-tahun lamanya. Berjuta-juta dolar dikeluarkan untuk mempropagandakan bahaya alkohol, kejahatan alkohol dan bekas alkohol bagi kesihatan badan, bagi budi dan sopan santun.
dan juga bagi ekonomi. Semua dalil-dalil yang dikemukakan berdasar ilmiah, kedoktoran dan hukum-hukum logika akal yang tidak seorang pun dapat meragui kebenarannya lagi. Bahkan sampai diadakan berbagai visual dengan filem-filem, dengan gambar-gambar sehingga bahaya alkohol dapat ditonton dengan nyata. Tetapi sungguh pun demikian, ternyata bahawa bangsa Amerika sendiri suatu bangsa yang terkenal dan pelopor dari bangsa yang maju terpelajar dan intelek. Bangsa itu sendiri tidak sampai hati bercerai dengan alkohol. Maka terpaksalah selama 14 tahun undang-undang alkohol dicabut dan orang terpaksa mundur ke belakang menghalalkan kembali alkohol yang tadinya telah diharamkan, memboleh kembali yang telah dilarangkan. Pokok berfikir, kalau kedua pengalaman dan kenyataan ini kita perbandingkan, akan jelaslah suatu pokok pemikiran yang tetap dalam memikirkan keseluruhan soal. Bukan dalam soal alkohol saja, tetapi menyangkut juga kepada sekalian masalah yang berkenaan dengan undang-undang dan moral. Pertama, perbezaan sangat prinsipal iaitu asasi di antara syariat Islam dengan undang-undang buatan manusia dalam mengatur ketenteraman hidup manusia. Undang-undang pemerintahan sangat tergantung kepada pendapat umum manusia. Ia selalu terpaksa diujikan kepada pendapat umum. Itu baik golongan terbatas atau golongan terbanyak, baik kepada keseluruhan ataupun kepada pokok-pokoknya. Dan pendapat umum itu, baik orang terbatas ataupun orang terbanyak, selalu dipengaruhi oleh emosi-emosi atau pertentangan-pertentangan atau sebab-sebab dari pengaruh dari luar dan dalil-dalil ilmu pengetahuan dan dalil akal yang bisa selalu berubah sehingga tidak dapat dijamin kebenarannya pada setiap waktu. Sebab pengaruh-pengaruh itu dengan sendirinya dapat mempengaruhi lalu merubah jalan fikiran atau pendapat. Lantaran perubahan-perubahan ide dengan sendirinya pula bisa berubah pendirian atau penilaian atas yang baik dan yang buruk, yang benar dengan yang salah, yang dibolehkan dan yang dilarang, yang haram dengan yang halal. Sangatlah berbeza yang demikian ini dengan sekalian ajaran Islam, baik pokok asasi ataupun cabang-cabang undang-undang dan akhlak dalam Islam. Sebab peraturan Islam itu adalah dari Allah dan Rasul, tidak dicampuri oleh pendapat umum manusia. Meskipun kadang-kadang ijtihad manusia mesti juga ke dalamnya. Namun ijtihad itu tidak lebih dari kurang daripada garis yang telah ditentukan. Hasil pendapat tidak boleh berubah daripada maksud syarak. Sebab itu maka syariat dari Allah inilah yang menjadi alat penimbang di tangan kita menghadapi pemerintahan ataupun akhirat ataupun akhlak. Sebab itu maka undang-undang pemerintahan Islam dan akhlak Islam tidak bisa bergewer-gewer, main tetap, main cabut. Tidak mungkin dalam pemikiran Islam suatu hal yang haram kemarin besok bisa dihalalkan pula, dan lain-lain haram pula dikembalikan. Mana yang telah haram, kata Islam akan tetap haram sampai ke hari kiamat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa